Hola Giselotti, si me casi dormir porque recién me levanté y quiero hacer este video. Es una hora sin hablar. Es. Y si quieren 24 horas que no hable, pónganme acá en los comentarios si quieren el video o mejor ponenme una meta a los 10 me gusta. Bueno, les dejo acá mi Instagram, lo de pasar algo si quieren que me sigan. Si me quieren seguir, si le quieren me gusta en una foto, bueno. Para que vean ahora, van a ser las 9 y ya para las 10 ya no hablo más. Mire, le muestro. Son las... Ya son las 10. Vamos, carajo. Antes levanté yo mismo, pero bueno. Estaba ahí grabando. Y mucho no, bueno, hice ahí. Grababa igual lo más importante de lo que hacía. Pero estaba ahí y quería hablar y mi papá me hablaba y yo típico. Le hacía no quería hablar por para no romper el reto, no, pero me hablaba y yo típico le quedaba. Sí, bueno, ahora, para. No, quería hablar y no. Bueno, esto fue todo por hoy. No sé por qué se tira al piso, ¿no? Ah. Pero creo que les haya gustado el video. Ya saben que se pueden dar like, se pueden suscribir al canal. Y le dejo acá mi Instagram, la última abajo, pasar el agua para que vean mis fotos si le quieren like. Les puede dar todo. Pueden comentar. No digo que no. Bueno, lo vemos en otro video. Bye.